10. aprila Azra i ja startamo našu Sardiniju Odiseju. Nakon par lijepih aprilskih dana, mi krećemo na naš put nakon iznenadne snježne padavine po niskim temperaturama. Iako je vani hladno, mi se radujemo naše Sardinije izazovu i ne uzimamo hladnoću za ozbiljno. Naša maršruta ide preko San Bernardino pasa. Negdje u sredini San Bernardino tunela stiglo nas je prvo iznenađenje. Babi, možeš li stati na SOS traku? Ne mogu, što? Meni je spao šećer. Kratko nakon prve pauze, primijetili smo da je Azrina kaciga prilikom interkom komunikacije relativno bučna. Drugi prinudni stop nam je pokazao da se virzir Azrine kacige na jednoj strani djelomično otkačio. Naša maršruta od Ziriha do Livorna je relativno duga, oko 740 km. Zbog mog lošeg planiranja, morali smo ovu štreku odvesti u jednom danu. No, pošto smo na trajektu rezervisali kabinu za spavanje, mogli smo se preko noći na putu za Olbiju dobro odmoriti od ovog dugačkog puta. Na Sardiniju, tačnije u Olbiju, smo se iskrcali sljedećeg jutra oko 7 sati. Ovdje je vrijeme fantastično. Nebo bez oblaka, temperature preko 10-12 stepeni, što više očekivati nego startajemo u otkrivanje Sardinije. Plan je bio da Sardiniju obiđemo u pravcu sata. Također je bio plan i da stajemo negdje na ručak i u toj pauzi nađemo smještaj za taj dan. Međutim, nismo računali da sezona još nije počela i da ljudi, kao i većina restorana ovdje na Sardiniji, prave sijestu, ne rade do predveća. Tako smo već prvi dan obišli skoro kompletnu istočnu stranu ostrva, a i tema s ručkom je bila završena priča. Ovdje na Sardiniji je struktura asfalta fantastična. Auta nema puno na putu. Kao motociklisti ne može se desiti ništa bolje. I ono stižemo na jednu od prelijepih plaža Sardinije. Prvi doručak na parkingu kad sam posljednji. Odlučili smo da napustimo put koji ide obalom i da se uputimo ka središtu ostrva. Što reći,
Prelijepa priroda, prelijep put, prelijep pogled. Vidite i sami slika. Iako sezona zvanično nije počela, motociklistima jeste. Inače, sardinska mjesta su poznata po raznobojnim kućama, kao i raznovrsnim muralima. Kad se ukvačiš od sjedenja, ni asfalt ti više nije neudoban. I tako se naš prvi dan na Sardiniji poslije prve etape od 440 km približava kraju.
Odlučili smo da tražimo smještaj u glavnom gradu Sardinije, Cagliari. I tako, dok mi na nekoj benzinskoj pumpi tražimo online neki smještaj, piše mi Indir kako ne treba da pretjerujem sa vožnjom. Kao da smo mi namjerno u jednom danu prešli maršrut koju sam ja u stvari planirao za 2 dana vožnje. Za drugi dan smo odlučili da ćemo praviti manju maršrutu. I tako smo već dogovorili da idemo od Cagliari prema jednom manjem ostrvu, Isola di Santa Antico. Tamo obići jedan krug oko ostrva pa do mjesta Carbonija gdje ćemo i prenoćiti. Zbog jednog malog pogrešnog skretanja smo obišli ostrvo Isola di Santa Antico 2 puta. 2 puta. Na ovoj Sardini Odiseji nema šta nema. On-road, off-road, ma nema da fali.
Evo nas stižemo na jednu prelijepu uvalnu na ostrvu Isola Sante Antico. Ovo je prvi prolaz. Odluka je odmah pala. Ovo ćemo napraviti jednu kratku pauzicu i pojest ćemo po jednu domaću naranđu koju smo kupili dan prije od jednog simpatičnog čikice. Nažalost, nemamo slika od tih domaćih naranđi, ali vam mogu reći da u životu bolje nisam jeo. Naranđe su bile toliko sočne da smo uvijek morali da jedemo negdje u blizini vode tako da možemo poslije oprati ruke od tog silnog soka. Taj dan je bilo onako dobro vjetrovito, što se da vidjeti iz priloženih slika. I ja sam iskoristio priliku malo da pružim svoje stare kosti, da ispravim ova leđa. Pogled sa ovih litica je fantastičan. Sve izgleda nestvarno. Voda je kristalno čista. Večera u hotelu Carboni nije nas baš oduševila, još nam zaboravili donijeti desert, mi odmah odlučili, nećemo ovdje ostajati duže. Za treći dan vožnje na Sardini smo odlučili da odvezemo sličnu maršrutu koji prvi dan, oko 40 km. To jest, skoro kompletnu zapadnu stranu ostrva. Put nas danas vodi od grada Carbonija do starog grada Alghero, gdje ćemo ostati 2 dana kako bi se malo odmorili od ove vožnje.
Kratka pauza da se odmorimo, a i Azra da skine pod kapu od kacige. Malo joj je knap. Na ovom dijelu našeg putovanja po Sardiniji doživljavam i najveći highlight ovog odmora. Prva vožnja kroz vod, neki potok. Jedan dio današnje maršrute bio je i najizazovniji dio našeg putovanja po Sardiniji. Nema pravog puta, ni karte na navigaciji ne pokazuju nikakav put. Na posljedku prelazak preko dotičnog potoka. Jesi upalila GoPro? Snima, ja? Ajde, snima. Jesam, toliko svaču se skiti pomohali. Ja. Ajde, bismillah. Bilo i kratke vožnje po pijesku.
Polako se približavamo našem cilju, Algeru. Dan je bio relativno dug. Večera u Algeru, sljedeći dan imamo pauzu, ne vozimo nigdje. U nastavku par slika iz Algera.